الحديث الثامن عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما ان عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال امرت ان اقاتل الناس حتى يشهدوا ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله ويقيم الصلاه ويؤتوا الزكاه فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى رواه البخاري ومسلم نيه أدسات شيكينين قوى أمننا عبد الله لا من عمر ala ma jɛnna u fila bɛɛ la deele ma i k'a dɔn ko ala ka ci de kisi nɛma bɛ a ma ale ko o miiri tɔgɔ n'o kati la naasa ko ale yamaruya la ko ale ka mɔgɔw kɛlɛ hati taaya sehadu fo u ka seereya an laya illah ko batu fɛn foyi ti n'o tiɲa kan illalah fo n'a kɛra ala ye.

وأموالهم أنو كان نفلو إلا بحق الإسلام فنكراس لماكا حكاية وحسابهم على الله تعالى كوني كافي وكافي سيفي سابولي وبي أروى البخاري ومسلم بخاري ومسلم أرسلنا بو. معاني الكلمات أمرت أن أقاتل الناس أي أمرني ربي عز وجل أن أجاهد الأعداء من الكفار لكي تكون كلمة الله هي العليا أي أمرني ربي قو أليم مامي علي وي ويه يا مريادي أليم مامي أليه ويه أليه مريا قو أقا جغو كلي أقا جغو Uh, kabini kafirula a uh, foka kelakuye muye uh, so ala ka kumakan oka sanaele kumakan belajelesanfe asomu mini dimahm wa amwalahm ai hafidzuu lى anfusihm dimahm wa amwalahm nauni n iah wala ko o be o yidebakun lataa kawoka jele lataa kane bal ne ka ukele nye ni n kɛ o be yidebkn lata wka ltaa kan b n k kele woa ni ye adisa ni adisa bado ina fɔ ayira men go mi na olà abe cafiri keleli fen mu be o bali a abe ka odi fo donc cafiri bambakaci wo keleli o dagade do fo abɛna fe mu m fɔ nie fo ni oliye a o bal fona wfnukoizan a ko omirtou ako, ako, ako yamaryala دوني يا مريم، الأمر هو الله عز وجل على يا مريم. أي أمرني ربي على دين يا مريا اه. أن أقاتل أن أقاتل قاتل. أقاتل في المضارع منصوب بأن أن أقاتل أن أقاتل إذن أنا أقاتل الأعداء يجب علي أن أقاتل أن أقاتل آه. آه. الآن الناس هنا مفعول به أن أقاتل الناس مفعول به حتى انتهى الغاية حتى يشهدوا حتى يشهدوا في المنظر منصوب بحتى آه. الناس يشهدون صلى الله عليه وسلم حتى يشهدوا منصوب beabiaoo na in o la ko ñamarial ala bolo nga kafirwu kele nga kafirwu kele fo wu ka dala de ko mawara fo eti mi kan ga batu tkan fona kada a lacelenpe donc kadda o laa donc ekeli ka da ala mako o fte nu o kro ma k ika do slamala ika slamea don okafe sano ka seda ka dog mahamado aaa tala ka cidei ka seli jo ka jaga di qimu solah wa atu zaca a uqimunasolah ytuna zaca dn koka jaga a seli jo

n'u ye nin baara nina waleya aasofo min ni denbawu wa mwa alahu u ka nafolo ani u jeli bɔni bɛlajɛlen bɛ kɛ haramun isaani labila biha qilisa fɔlɔ a kɛra silamɛya ka hakɛ ye dɛ o dɔ ye jumɛn ni e ye nin fɔ n tilala ka n murunti dun i bɛ faga dɛ ni mɔgɔ min y' i ban seli ma dun i bɛ la tubi tile saba nima se i bɛ faga. ni mogo mi i baga jaga di i be kele jag koson foi ka dide wolà way sabuhumallah ne a ma kene sa a t kɔnin be alasha taala bol nu ni eladelnkɛ donc a ko t be ala sa taala bol moote mosi n wol alasaa taalay min foka ba kuka min kɛ ni wokɛra ko ka min toi ni toyina o begantende akotobe arsu ta la bol mais ama ka aga bak ala take ko bei take ko gakoto labolo kilo tili nefa juebo la ai don beki take kuma ku jumenela alay miun fo ni a sebatira maintenat eh, beki take ako te arratla bol nidi sa kina wasalam leykum warahmatuah wabarakatu